Kunada han mo nga dadalan, han nga masapul nga alalom nita eleksyon. Kapus tanong mamati ka dita eleksyon nga nita, sigurado, matay, iti passion, matay, iti panunot mo, iti misyon. Agpay sumata niya. Dahil magarapi ka kayo kakalian, iti rating tsimpo, kinura iti adal tayo, iti libro, iti Roma, iti rating rabi, iti verse 2, and I hope and I pray, nagbaling nga bindisyon na iti nga adal tayo, magkarit kada tayo, kada tayo nga anak ni Diyos, nagbaling nga narinta, iti pamati tayo. Gusto nga tayo susuro nga naibatak na tayo nga, han nga masapul nga adalan tayo ti doktrina ti election gapusta patay na lang iti panakaawat tayo kan iti tarigagay kan iti passion tayo iti panangikasabay ti so ti Diyos. Han nga may libak nga ada dagiti grupo nga gapusta extreme iti panakaawat da iti doktrina ti election ti awag da kanyada the hyper Calvinist nga ikat pinatay da iti mission. Awan ti evangelism kanyada, they do not value iti mission work. They do not preach. Iti ko na tayo nga the urgent nga panay kasabay iti ebanghelyo. Kanyada, no chimpo na. There's no need to go there and usaran tayo iti resources and financial tayo nga mapanijay ta madanon dati ebanghelyo. Kanda gitu nga tao kunada no chimpo da lata. Well, I would like to say these are killers iti mission and evangelism. They are killers iti ebanghelyo and iti dati nga panahon kat hoarders. Agbasbasol na ti sangwanan iti Diyos nga imbis nga kasapulan ti tao ilamlamang da iti ebanghelyo iti Diyos. Iti libro iti Roma chapter 9 verse 2. Here was a man nga isunat inang elaborate kanang explain iti importansya kan banur iti doktrina iti election. Among dagiti disciples ni Jesu Kristo ni Apostol Pablo isuna iti naikan ti pribilehyo nga nalawlaw ti panakaawat na nga mang-eksplikar kanang awat iti dito nga doktrina ti election. And yet, nung kitanta iti dito nga makita tayo nga the effect di doktrina ti election kanya na kathaan nga hana nga pinatay iti burden kan iti passion na nga kung na tinaduma baybayan nyo rita nga doktrina tinaduma pa kunada Deuteronomy 29:29 the secret things belongs unto the Lord. Deta nga banag bayan tayo latan nim kinapostol Pablo han nga mabalin masapul gusto iti panakaawat tayo iti doktrina ti election because ti gusto nga panakaawat iti doktrina iti election katapitaran na ti application iti pananghandol tayo kan panang tarigagay tayo nga may kasabay iti ebanghelyo nga adu ti makangagmat iti minsay iti ebanghelyo. Kita ni verse 2. That I have great heaviness and continual sorrow in my heart. Haan ko nga may lamang ti kinagpaisaw. Testigo iti Santo Espiritu nga nagpalalo ti dadaksan ko. Dadaksan ko nga mabalbalin lang. Isuot agsinsinaan tirik na. Ano mabalbalin lang, di verse 3 ko na. Numabalbalin lang nga siyak ti mapan ni impyerno in exchange ti lugar dagiti nga kakailiyak nga Israel nakasaganak nga isukat iti kararwak ti impyerno tapno may salakan lang. Numabalin lang kayat kung aramidan niya. So di kahit nasa one di accursed. Di numabalbalin lang nga siyak ti mapan ni impyerno nga dagiti kakailiyak kat isurat ti mapan di langit. Kayat kung ay tayat ti kararwak. Namhaan mo't gimin nga iso ti wagas ti Diyos. Han nga mabalin niya. Di point Apostol Pablo nga iparparwa dito kat di sincero na kahit na nga may danon ti Ebanghelyo. Nagano ti question na kan Apostol Pablo. Questionaran na ti intensyon na, questionaran da iti motibo na,
Nampunan na Apostol Pablo iti testigo nga hanak nga manglukluko at iti Santo Espiritu. Ngano siya ti damagan niyo. Nadagsan iti rikna nga kakayat ko nga mangugyo ti Ebanghelyo. Isu nga di chapter 1 iti Roma kukuna na dyan nagbayag iti panawod nga kayat ko nga mapandita lugar yu ti Roma na mahaanak nga mawayawayaan. Uray kakayat kunuhan nga plano iti Diyos. Nung mawalbalin, kayat ko mga mapandita. Namahaan nga ipalubos ti Apo. Hana nga tsimpo. Tatako na numabalbalin lang. Naamuyo lang iti adya puso. Nga palalo iti dadagsin ko kada kayo. Nga kayat ko nga maamuan nyo kuma. Kan kayat ko nga agbabawi kayo iti basol yun. Taday ti problema kanya. Nga ti amok, dahi ti Jesus nga rito, traidor ka ni impostor. Inga na manamdaman, na amok isuna, haan gayam. Isuna gayam, di maururay nga nagbayag, nga naipadto kada tayo. Isuna di Kristo, isuna di Misaya. Napili nga tao, nga napili nga, napili ti Diyos. Nagboluntaryo nga interna. Nga isulang ti makaisalakan kada tayo. So kung na diya palalo ti deduction ko. Kita niyo di effect na? He believes iti election iti Diyos. And that doctrine, kat nang iti apoy kanya na. Nga masapul nga ron, no adadag iti pinili iti Diyos. Masapul nga kasabak na ito eh. Tahan kumat nga amo, awan iti marka nga na imarka iti kudil da. Hangko amo no sino kan ay natiyanda. Therefore I must go and preach. Kanda iti konsolasyon ko nga baka dati may sa duwa nga naisagana diyang aldaw kat dakal diya iti sangwanan ti Diyos. Yun na mabalbalin lang. Yun na mabalbalin lang iti Diyos. Nga itayak ti kararwak para kanya da. Kayat ko. Namahan nga mabalin diya. Naman niya ngay nga ron. Ay need nga idanon ti minsay. Masapul nga itakder ko ti minsay. Minsay ti panakaisalakan. Gapusta. Han ko nga muno sino dagiti tattao kung kakailyak iti naisagana iti minsay iti panakaisalakan. Hako malipatan iti sitwasyon ni Nehemiah ni Old Testament. Idi inmay ni Hanani na panagbisita jayanda as a cupbearer di palasyo. Ginamag na kumusta ti kakailyak dagiti nagsubli di Jerusalem. Inistorya ni Hanani kasto iti problema hanga nabangbangon di mo mapadpadas dati kakailyan nagsangit ni Nehemiah palalo ti nagsangit na. Do you still remember uray di tsimpo ni Kristo Jesus idi kita na dagiti tattao magapuy di bantay kita na ay hapo kayo da kayo nga tattao da kayo nga pandinandanon ti propeta ti Dios hanyo pulos pinatpaati niya ni iti minsay nga naidandanon kada kayo. Kasla kayo nga piyok nga kayat itinanang nga ukupan tapno maputiktaran kayo numda kayo kayat yu kat agbyag ti kayat di ba? The same thing kan Apostol Pablo. Ni Apostol Pablo, what kept him to be on fire ti mission? Gapusta datin sagana iti Diyos iti luglugar nga digay. Dagay luglugar nga digay nga papanana. What kept him nga agbaling nga agap apoy itirik na ti panay kasabay ti sao ti Diyos. It was the burden nga dagiti kakailian na hoping nga dagiti kakailian da nga naisagana di gusto nga tsimpo iti Apo nga mangdungag ti minsay kat umawat mo ti minsay ti panakasalakan. So di jay iti epekto iti gusto nga panakawat. So nga bastag kasaba tayo. Idanon tayo iti minsay iti Ebanghelyo. Haan tayo nga isang nga kasaba. Haan tayo nga isang nga pilpilian tayo pantay dandan mo. Haan tayo nga isusugar ko iti minsay iti Ebanghelyo. Ibaga tayo iti gusto nga minsay. Gapusta lang iti dalan nga naisagana. Nga dagiti aldong nga di kamtsimpo nga madanon na dagiti nga pangidanon tayo nga minsay. Gusto nga tsimpo iti Diyos. Luktan ti Apo ti panunot ti kinunatawa. Katawatan da ni Kristo Jesus. Nga manubot kan mangisalakan da. Kapsat, na imbang nga rabi, nagpintas ti nga panunot kung niya kweso. Kunada,
Hanga napatag ti doktrina napatag. Gapustan wanya katata. Gapustan wanya katata. Day takat bunga iti panakamum iti Diyos. Isungahan yung ibaga. Hanga napatag ti doktrina. Napatag. And ito yung case. Kasto'y kapatag iti doktrina ti election. Kinapustong Pablo, ti usto nga panakaawat ito'y. Nangidot kanya na iti gagar nga kasaba. Dagburburot nga rik na. Kung tarigagay nga may kasabaan dagiti kakailan. Nga numabalbalin laang. Numabaling ay sukat lang ti karawaan at ti panakasalakan. Nakasagana ay suna. Hanamahan mo't nga mabalin di ay. Hanmo't nga mabaling nga kasi ti panakasalakan. Nabukin Apostol Pablo, dahi titirig na. Although imposible day ay nga banag. Nung siyak tinamagin yung nakasaganak na mapantimpierno. Tapno mapan kayo lang. Iti langit ngayon sagana iti Diyos. Kas jay ti panagtarigagay ko, panangbisin ko ngay kasaba kada kayo, iti mensahe iti panakaisalakan. Na ni Kristo kat umanay. Ni Kristo kat perfecto nga daton. Ni Kristo kat manakabalin. Iti intad na nga daton. Nga magidap iti umat iti Diyos. Kadang iti amin yung talang kanyan. Na yung baga rabi ka kayo niyan. Niya po Diyos di mga iwan ka na kayo. God bless you.